Лераме бусалба нах, оха Зулхьиджа деза денош чохь ду вай. Оха Зулхьиджа деза 10 ден чохь ду вай. Амма тӀедогӀуш хила долу оршот ди, понедельник. Оха Зулхьиджа ислогӀа долу ди ду иза, уггар дезогӀа долу ди ду и оха 10 ден чохь. Оха 10 ден чохь уггар деза хилла ца Ӏаша, оха шар чохь догӀуш хила долу 360 ди, оцу массо а деношал дезогӀа долу ди ду хьуна бах Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала шена хьокъехь дуй биъна ди ду иза, Ӏарафат ди. Шен сийлахь долу Къуръан чохь АллахӀ Дала шен гергахь деза долуш долу хӀуманца бен дуй бууш ма вац, оцу дийнах АллахӀ Дала дуй биъна хьуна. Элчано бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ма мин явмин афдалу Ӏиндаллахи мин явми Ӏарафа». Цу АллахӀ Далла гергахь дезохха а, цул сийлахьа а ди ма дац хьуна бах оцу Ӏарафат денол а. Оха шаран чохь догӀуш долу оцу ша долу деношал уггар дезох долу ди ду хьуна и Ӏарафат ди. И ди ду хьуна иза, АллахӀ Дела шен лайшна шен къинхетамца герга вогӀуш долу ди ду хьуна. И ди ду хьуна АллахӀ Дала шен лайшна доӀан жоп луш. Оцу дийнахьа санна АллахӀ Дала шен лайшна къинхетам беш, уьш жоьжахатин цӀера хьалха бохуш долу цхьа а ди дац хьуна бах Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ма мин явмин аксара мин ан юӀтикъа Аллаху фихи Ӏабдан минан нари мин явми Ӏарафа». Оцу Ӏарафат дийнахь санна АллахӀ Дала шен лайшна гечдеш, уггар чӀогӀа хьуна дукхох ял луш ду хьуна, уггар дукхох беркат хьуна долуш ду хьуна, уггар чӀогӀа хьуна доӀан жоп дала гергахь долуш долу ди, и ди ду хьуна бах Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа бах цо: «Ва хайру ма къулту ана ван набийюна мин къабли». Оцу дийнахьа цкъа хьехна цо, уггар дезох долу доӀа цу дийнахь динарг ду аьлла вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа бах цо, оцу дийнахь ша, шел хьалха дӀа мел бахана хилла болу пайхамарша дина хилла долу доӀанашах уггар дезох долу муьлха ду аьлча: «Ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лах, лахул мулку ва лахул хьамду ва хува Ӏала кулли шайъин къадир». И доӀа ду хьуна бах Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу дийнахь ахь дина долу муьлхха долу доӀа деза ду хьуна, делахь ша мел дина хилла долу, шел хьалха дӀа мел бахана хилла долу пайхамарша дина хилла долу доӀанашах уггар дезох дага и «Ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лах, лахул мулку ва лахул хьамду ва хува Ӏала кулли шайъин къадир» бохуш долу и доӀа хьайн ницкъ ма кхоччу, 100-за, 1000-за, 10000-за, хьайга мел ало, хьайга мел бахало, эран минот ца еъаш, эран секунд ца еъаша, и доӀа дан дезаш ди ду иза, сийлахь долу ди ду иза. Ахьмад ибн Хьанбал, Дела реза хуьлда цунна, воккха имам ву-кх иза, цу дийнахь, оцу Ӏарафат дийнахь, сагӀа дезаш цхьа саг гира бах цунна. Човхийра бах и Ахьмада: «Вай дакъаза ма вала хьо, нахера хӀума деха ди ма дац хӀара. Вай дакъаза ма вала хьо, Деле деха хьайн дезаш дерг. Тахана Дала жоп лур ма ду хьуна, хьайн деззарг цу АллахӀ Деле дехахь, нахе а ца дехаш», элира бах цо, човхийра бах цо иза. Дала доӀан жоп луш долу ди ду иза. Деле доӀа дан дезаш ди ду иза, и «Ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лах, лахул мулку ва лахул хьамду ва хува Ӏала кулли шайъин къадир» баха дезаш ди ду иза. ШолгӀа марха кхаба дезаш ди ду иза. Оцу дийнахь марха кхаьбна хилла волу стаг бах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Ӏарафат дийнахь АллахӀ Дала шина шаран цо летарна хилла долу къинош гечдийр ма ду цунна. ДӀадахана хилла долу шарна, тӀедогӀуш хилла долу шарна къинош гечдийр ма ду цунна АллахӀ Дала. Шен ницкъ кхочу барамехь сагӀа даккха дезаш ди ду иза. Хьаким ибн Хьизам, элчан сийлахь волу асхьаб, Дела реза хуьлда цунна, цу Ӏарафат дийнахь ара а ваьлла цо, 100 эмкал а эцна, и дӀайийкъира хьуна бах. ШолгӀа 100 лай эца а эцна, оцу дийнахь 100 лай цо хьалхавитира хьуна бах цу Ӏарафат дийнахь. Оцу Ӏарафатехь лаьтташ хилла болу нахана и сурт хьаьгча билхира хьуна бах нах. Элчан сийлахь волу асхьаб ма ву Хьаким. 100 лай эца а эцна, Делан дуьхьа хьалхавитира цо, Делан дуьхьа дӀахийци ша шу аьлла. ТӀаккха цу Ӏарафатехь лаьтташ хилла болу нах мохь баьлла, цара доӀа дира бах: «ХӀей, везан Дела, хьан сийлахь волу элчан асхьаб ву хӀара, хьан гӀийла лай ву хӀара. Тахана 100 лай эца а эцна хьалхавити кхо, хьан лайш хилла долу, хьан гӀийла лайш хилла долу, тхо а хьалхадитахь цу жоьжахатин цӀарах тахана», аьлла, доӀа дира бах цара. Иштта сийлахь долу деза ди ду и, лераме бусалба нах. Фудайл ибн Ӏияд бохуш хилла, Делан воккха гергара стаг ву иза. Деле чӀогӀа хьасталуш, доккха Ӏилма долуш дика стаг хилла иза. И Фудайл ибн Ӏияд гира хьуна бах Ӏарафат дийнахьа. Малх чу буззалц кхин багара аз ца долуш, кхин багара дош ца долуш, воьлхуш вара хьуна бах Фудайл, Дела реза хуьлда цунна. Оккхул дезачу дийнахь ша нисвелла. Оцу дезачу дийнахь Деле хьесталуш, Деле воьлхуша, малх чу буззалц герга вахара хьуна иза бах, хьаолуш, улле а вахана ладоьгӀча, кхечу цхьа хӀума а дацара хьуна бах цо хьадийча, дукха чӀогӀа воьлхуш. ТӀаьххьара цо олуш хезира бах: «Ва савъатахӀ, ва ин Ӏафавт». ХӀей, везан Дела, ма чӀогӀа эхь хета-кх шена. Ахь гечдина-м хаьара шена. Делахь ахь шена гечдинехь а, ма чӀогӀа эхь хета-кх шена хьох, хӀей, везан Дела, бохуша, Деле хьесталуш вара хьуна бах и Делан гергара стаг. Цу кеппара сийлахь долу деза ди ду и, лераме бусалба нах, хьан тӀедогӀуш хилла долу оршот ди, вай цу АллахӀ Деле хьестал дезаш, вай цу АллахӀ Деле доӀа дан а дезаш, цу дийнахь вай марха кхаба а дезаш, оцу дийнахь вай нислахь, Оцу дийнахь вай доӀа дахь, цу АллахӀ Дала вайна доӀан жоп лур долуш, цу жоьжахати цӀарах къинхетаме волу АллахӀ Дала вай хьалхадохур долуш, къинхетаме волу АллахӀ Дала могуш а долуш, маьрша а долуш цу дийнахь дахийла вай. Оцу дийнахь хьехо ма-веззара и АллахӀ Дела хьехаво а, цуьнга доӀа дар лойла вайна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فيا فوز المستغفرين. استغفر الله.